Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Jamaah Jumat rahimakumullah. Marilah kita tingkatkan ketakwaan kita dengan ketakwaan yang sebenar-benarnya, yaitu dengan mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, serta menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jal dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang semoga dimuliakan Allah, banyak kejadian sejarah yang meninggalkan pesan, kesan dan pelajaran berharga untuk kita. Apalagi seandainya objek sejarah tersebut adalah orang-orang besar. Terlebih lagi jika sejarah itu berbicara tentang manusia teragung sepanjang masa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumat yang semoga dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala, di antara penggalan sejarah yang bertaburkan banyak hikmah mulia dan pesan istimewa adalah kejadian meninggalnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan musibah terbesar umat ini dan menorehkan duka yang begitu dalam di hati mereka. Namun di detik-detik peristiwa wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata di dalamnya terdapat banyak pelajaran yang berharga untuk kita. Saat beliau menderita sakit menjelang wafatnya, para sahabat datang silih berganti untuk membesuk beliau sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Beliau menceritakan kondisi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, "Dakhaltu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak." Aku mengunjungi Nabi sallallahu alaihi wasallam saat beliau sakit parah. Fa wada'tu yadi 'alaihi. Aku pun meletakkan tanganku di atas beliau sallallahu alaihi wasallam. Fawajadtu harrahu baina yadayya fawqal hilaf. Maka tatkala aku meletakkan tanganku di atas beliau,
Aku pun merasakan panasnya tubuh beliau. Padahal saat itu aku meletakkan tanganku di atas selimut yang beliau pakai. Hadis riwayat Ibnu Majah dan sanadnya dinilai sahih oleh Al-Bushiri. Dalam kondisi separah itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih tetap pergi ke masjid untuk mengimami para sahabat. Ummu Fadl radhiyallahu anha bercerita, kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa 'asibun ra'sahu fi maradi. Saat sakit, Rasul sallallahu alaihi wasallam keluar rumahnya menuju kami yang ketika itu berada dalam masjid. Dan saat itu beliau mengenakan kain di atas kepalanya untuk meringankan pusing yang sangat beliau rasakan. Fasallal maghriba faqara'a bil mursalat. Kemudian beliau pun mengimami kami salat maghrib, dan ketika itu beliau membaca surat Al-Mursalat. Qalat, maka Ummu Fadl radhiyallahu anha berkata, fama sallaha ba'da hatta laqiyallah. Dan itulah salat maghrib terakhir Rasul sallallahu alaihi wasallam sebelum menghadap Allah tabaraka wa taala. Hadis riwayat Tirmidzi dan dinyatakan hasan sahih oleh beliau. Sidang Jumat yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Lantas bagaimana dengan hari-hari berakhir beliau sallallahu alaihi wasallam setelah menunaikan salat di rumahnya? Maka mari kita dengarkan kisah yang disampaikan oleh Aisyah, istri baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Thaqulan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala asallan nas." Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sakitnya semakin parah, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Sudahkah salat orang-orang? Sudah salatkah orang-orang?" Faqulna, "La, hum yantadhirunak." Maka kami pun menjawab, "Belum wahai Rasul, mereka menunggumu." Qala, "Du'u li ma'an fil mikhdab." Maka ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ambilkan untukku seember air." Ketika mendengar perintah tersebut, kami pun bersegera mengambilkan beliau seember air. Faghtasala fadhahaba liyanu'a fa ughmiya alaihi. Maka beliau pun mandi, dan tatkala bangkit untuk pergi ke masjid, beliau jatuh pingsan dan tidak sadarkan diri. Thumma afaqa faqala sallallahu alaihi wasallam asallan nas. Kemudian beliau siuman dan mengatakan, "Sudahkah orang-orang salat?" Maka kami pun menjawab, "Belum wahai Rasulullah, mereka sedang menunggumu." Maka beliau pun memerintahkan kami untuk membawakan seember air, dan beliau mandi. Maka tatkala beliau hendak berdiri, beliau jatuh pingsan dan tidak sadarkan diri lagi. Thumma afaqa faqala sallallahu alaihi wasallam asallan nas. Kemudian beliau pun siuman kembali dan bertanya kepada kami, "Sudahkah orang-orang salat?" Maka kami pun menjawab, "La, hum yantadhirunaka ya Rasulullah." Belum wahai Rasul, mereka menunggumu. Maka kemudian pun beliau kembali memintakan untuk dibawakan seember air. Ketika kami langsung membawakan seember air, dan beliau pun mandi, dan ketika bangkit untuk pergi ke masjid, beliau jatuh pingsan dan tidak sadarkan diri. Thumma afaqa faqala asallan nas. Kemudian beliau pun siuman dan mengatakan, "Sudah salatkah orang-orang?" Maka kami pun menjawab, "La, hum yantadhirunaka ya Rasulullah." Belum wahai Rasulullah, mereka menunggumu. Kemudian Aisyah mengatakan, "Wan nasu 'uqufun fil masjidi yantadhiruna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li salatil isya'il akhirah." Ketika itu para sahabat mereka berdiam di masjid untuk menunggu kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mengimami salat Isya mereka. Fa arsalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakrin bi an yusalliya bin nas. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus utusan
untuk mendatangi Abu Bakar dan berkata kepada Abu Bakar supaya dia mengimami orang-orang untuk sholat isya. Fa'atahur Rasul. Kemudian utusan tersebut pun bersegera mendatangi Abu Bakar. Faqala, seraya berkata ke Abu Bakar, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an tusalliya bin nas. Wahai Abu Bakar, sesungguhnya Rasul memerintah kamu untuk mengimami solat para sahabat. Faqala Abu Bakar wa kana rajulun raqiq. Abu Bakar pun ketika mendengar perintah tersebut, dia merasa tidak pantas karena Abu Bakar ini orangnya perasa. Tidaklah dia membaca Al-Quran melainkan akan meneteskan air mata. Maka Abu Bakar pun berkata kepada Umar, Ya Umar, salli bin nas. Wahai Umar, salatlah engkau, jadilah engkau imam untuk kaum muslimin. Faqala lahu Umar. Maka Umar pun berkata ke Abu Bakar, Anta ahaqqu bidzalik. Engkau wahai Abu Bakar lebih berhak akan hal tersebut. Fasalla Abu Bakrin tilka ayyam. Maka Abu Bakar pun menjadi imam untuk para kaum muslimin. Pembantu kesayangan Rasul sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radhiyallahu anhu menambahkan, anna Abu Bakrin kana yusalli lahum fi waja'in Nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi tuwfiya fi. Saat Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit menjelang wafatnya, Abu Bakarlah yang mengimami para sahabat. Hatta idza kana yaumal itsnaini wa hum sufufun fis shalah. Sampai masuk hari Senin. Ketika masuk hari Senin dan saat itu para sahabat sedang duduk berbaris-baris untuk menunggu sholat. Fakashafan Nabi sallallahu alaihi wasallam sitral hujrati fayanzuru ilaina. Maka tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam membuka tirai pintu rumahnya dan beliau melihat kepada kita. Wa huwa qa'imun ka'annahu wajhahu waraqatun mushaf. Dan ketika itu kami melihat beliau sedang berdiri dan kami melihat wajahnya bersinar indah bagaikan kertas mushaf. Tsumma tabassama yadhak. Lalu beliau pun tersenyum bahagia. Fahamamna an naftatirana minal fajri bi ru'yatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melihat kejadian tersebut, hampir saja kami bubar karena amat bergembira melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fanakasa Abu Bakrin ala aqibaihi liyasila ila shaf. Ketika Abu Bakar melihat hal tersebut juga, maka Abu Bakar pun mundur untuk bergabung bersama makmum yang lainnya. Wa dhanna anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja ila shalah. Karena Abu Bakar berpikir bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam akan keluar dan menjadi imam pada waktu tersebut. Fa asyara ilaina Nabiy sallallahu alaihi wasallam an atimmu salatakum. Namun ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat agar terus melanjutkan salat. Wa arkhas sitra fatuwfiya min yaumi. Kemudian setelah itu Nabi pun menutup tirai rumahnya dan hari itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Hadis riwayat Bukhari. Kaum muslimin yang kami hormati, pelajaran berharga dalam sepenggal kisah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam di antaranya adalah betapa besarnya beliau sallallahu alaihi wasallam perhatian terhadap perkara salat. Di salat maghrib yang merupakan salat terakhir beliau menjadi imam, di kondisi beliau sakit yang sangat parah, beliau mampu membaca surat Al-Mursalat yang panjangnya 50 ayat. Kemudian lihatlah bagaimana perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjuangan beliau agar bisa menunaikan salat Isya bersama para sahabatnya. Beliau rela untuk jatuh bangun
Bahkan beliau sempat tidak sadarkan diri serta mandi berkali-kali supaya tubuh beliau segar dan bisa pergi untuk menjadi imam bersama para sahabatnya. Padahal sebenarnya seorang insan yang dalam kondisi tersebut, yang dalam kondisi sakit seperti itu, ia berhak mendapatkan keringanan untuk sholat di rumah. Maka bagaimana dengan kita yang kerap ogah-ogahan ke masjid? Sholat seringkali dikalahkan dengan tugas kantor, pekerjaan sekolah, menjaga toko, menunggu sawah, dan seabrek urusan duniawi lainnya. Tubuh sehat dan badan bugar, namun masih sering enggan pergi ke masjid. Bandingkan dengan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang saat menderita sakit tersebut, beliau pun berusaha untuk tetap pergi ke masjid, walaupun harus dipapah oleh 2 orang sahabat. Istri beliau Aisyah radhiyallahu anha mengisahkan, "Fawajada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bin nafsihi khiffatan." Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa agak mendingan dari sakitnya. Fa kharaja yuhada baina rajulaini. Beliau pun keluar dengan dipopoh, dengan dipanggul oleh 2 orang sahabatnya. Kemudian Aisyah mengatakan, "Ka'anni anzuru rijlaihi takhuttani minal waja'." Dan aku melihat kedua kaki beliau tidak menapak ke tanah karena sakit yang beliau derita. Hadis riwayat Bukhari. Semoga sepenggal kisah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam bisa memberikan kita inspirasi pada kita untuk lebih meningkatkan kembali perhatian kita kepada ibadah amaliyah teragung dalam Islam, yaitu salat. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bil Qur'anil azim wa bi sunnatis sayyidil mursalin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azimul jalila li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar ar-rahimul ghaffar. Ahmaduhu ta'ala ala fadlihil midrar wa ashkuruhu ala ni'amihil ghizar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul azizul jabbar. Wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa al-mukhtar. Sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin al-athhar wa ikhwanihi al-abrar wa ashabihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsani ma ta'aqabul laila wan nahar. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara bentuk perhatian ekstra Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada perkara salat adalah wasiat beliau sallallahu alaihi wasallam kepada para orang tua agar memperhatikan pendidikan salat untuk putra-putri mereka. Beliau sallallahu alaihi wasallam berpesan, "Muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'i sinin." Perintahkanlah anak-anak kalian untuk salat saat berumur 7 tahun. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashrin. Dan pukullah mereka jika enggan saat berusia 10 tahun. Maka hadis riwayat Abu Dawud dan dinilai sahih oleh Al-Albani. Maka alangkah indahnya saat azan dikumandangkan, para bapak beserta putra-putranya berbondong-bondong menuju ke masjid memenuhi panggilan suci tersebut. Namun kenyataan yang ada pada saat ini sangat menyedihkan. Betapa banyak anak-anak yang telah berusia dewasa sama sekali tidak pernah menginjakkan kakinya ke masjid. Apakah kiranya jawaban yang dipersiapkan orang tua mereka manakala kelak ditanya Allah tabaraka wa ta'ala di padang mahsyar tentang amanah anak yang telah diembannya pada mereka? Hadza wa sallu wa sallimu rahimakumullah
على سيد الأولين والآخرين كما أمركم بذلك رب العالمين فقال تعالى قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة